Bawat yantag sa Domingo, dili lamang sa Aksyon Radyo. Kagkaroon, yari ang inyo, Anchorman. May hapon Bacolod, hapon Negros Oriental, of course, ang atong sining nga mga kaaksyon tagpanamati sa tabok sang kadagatan ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sa Masbate, sa konto palabutan sa atong sining nga broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan, Aksyon Police Files diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Babatian ini tag sa Kadomingo, alas 3 to alas 3:30. 30 minutos katalakayan, programa sa aton kapulisan sa bilog nga Western Visayas. Optan kita sa aton cinema technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, kag Broadcast Engineer Henry Spolgar, ang inyong ang korman sa Action Police Fast every Sunday, Action Eric Magbanwa. Kamusta ang aton cinema tagpanamati sa gihapon? Ang aton advice sa inyo, ipadayon ta ang pagsunod sang health protocol. Ang importante, magpabakuna. Good news para sa ato matag paramati kay ti amat-amat na nga nagpanaog ang number of cases biktima sang COVID-19 sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Halos amat-amat na nga mabatsaganta nga nagagiho na ang aton sining ekonomiya, apisan nga medyo mahina-hina pa, pero at least bisan paano ang mga quarantine status sa mga riyon, sa mga probinsya ang amat-amat na nga ginhalugan matapos nga nagnubo man ang mga kaso nila sang COVID-19. Diri sa aton sa Negros, pasalamat kita nga nagnubo man ang Bacolod City, amat-amat pagid nga naganabu, and hopefully sa masunod nga mga sinimana makagulugin hawa na ang Bacoleños, no? And hopefully naog kita sa ginatawag nga alert level 2 from alert level 4. So importante da, hindi na ta magsalig, sundon ta ng gihapon ang mga health protocol. Kag sa nasiling ta na, mabatuan ta ni, kung hindi tagin man mapauntat, mapaganhagan, ang paglaptas sang COVID-19, ang aton diri panaming, amugid lamang ang pagpabakuna. Let's go to work sa aton sining nga pagpangalagad karon nga hapon. Ang una naton nga topiko kag ibabati karon nga hapon sa aton sining mga kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental ang natabo nga turnover ceremony sa Police Regional Office 6 sa tong Martes nga adlaw, no? Ang pagpungko na sang bag-o nga Regional Director sang PNP sa Western Visayas nga si Police Brigadier General Flynn Dongbo nga anay nakaagiman Bacolod City Police Director. Ginbusla na niya ang ma-retire na sa serbisyo nga si Police Brigadier General Rolando Miranda. Ang ila dinapit nga bisita ang magaretiro man nga CPNP nga si Police Lieutenant General Guillermo Ilyasar. Ang magabulos kay Ilyasar bilang bag-o nga CPNP naton amo ini si Police Lieutenant General Jonardo Carlos. Siya na ang aton mangin bag-o nga Chief PNP. Pamatian ta ang pamulong-pulong kag mensahe ni Police Brigadier General Flynn Dongbo sa pagpungko niya bilang bag-o nga Regional Director sang kapulisan diri sa Western Visayas. First of all, I would like to thank the great Almighty for giving me this opportunity to serve Him as Police Regional Officer. It's an honor to be back here, considering that I served as City Director of Bacolod City Police Office last 2016, and it's also election time during that period. I am humbled by the expression of trust and confidence of the Secretary of the Interior and Local Government, Senator Bongo, and the Chief of the Philippine National Police in my appointment as Regional Director of Police Regional Office C. I then commit that under my watch, we will work side by side with other agencies and counterparts to fulfill the marching order of our Commander-in-Chief. And we will continue to Chief PNP's intensified cleanliness policy that is to ensure cleanliness in police stations, ranks, and community. I thank the outgoing Regional Director, my classmate, Police Brigadier General Ruben Miranda, for the leadership he has provided, resulting in all that has been done for the region and by the region. I know
he will succeed in his next endeavor. Also, my sincerest appreciation to my classmates in the PMA class of 1990 and all those who extended support for me in coming over here. So, maraming salamat po. Allow me also to thank all the guests and visitors and the personnel of the Police Regional Office 6 for the very well warm and kind reception in being present today just to share and witness this very proud moment for me and for my family. I know that I am assuming leadership in this region at the most crucial period when the nation is plagued with the health crisis brought by the unseen enemy, the COVID-19, that has so far infected millions of Filipino people. So we must take precautionary measures for exercising our duties in function. Let me go directly to the working principles to be implemented during my tenure. First is the organizational discipline. Under my watch, we will continue the aggressive internal cleansing program of the PNP. There will be no room for breach of discipline in this country under the redefined doctrine of command responsibility. I am taking all the unit commanders, supervisors responsible for the conduct of their men, especially those who are involved in criminal activities and corrupt practices. Integrity among our men, be reminded that our uniform is the sacred symbol of our profession. Alongside the honor and privilege of being able to wear this garment is much bigger responsibility to maintain decency and uprightness. Let me focus on our mandate. Second is the effective leadership and management in the application of the broken window theory. If problem occurs, which solution is within the bounds of your authority or recommend to the proper office if otherwise. Being in the service, I expect no less from you to execute the high standard of professionalism. Do your job well even without being supervised. Third is personnel capacity building and career enhancement program. We will provide appropriate training based on the training needs analysis and equal opportunity for promotion based on merit and qualification standards. We will not let anyone, including fraternal and political patronage by any individual or group, who seek special favor, especially in the recruitment, selection, and promotion process. Be assured also that we will recognize all your effort and contributions in all our endeavors. We shall continue to find ways to improve the conditions of our personnel, but at the same time, we will give the individual and which fits what they deserve. And fourth one is community empowerment. We all know the importance of the community in law enforcement, and we will continue strengthening our partnership with the stakeholders and our counterparts while observing the minimum health protocol. Under my watch, we will continue our fight against criminality, insurgency, and illegal drugs, and coordination with other law enforcement agencies and the armed forces to Philippines. The law mandates us to stand on guard 24 hours a day to look after people, save lives, and protect the vulnerable. We should also prepare for the national and local election this coming May 2022. I would like to assure our Chief PNP that the PLO6 will remain political, and we will never allow ourselves to be used for anyone's political benefit. PLO6 will strongly and firmly remain faithful to our political mandate to ensure and protect the will of the electorate toward honest, orderly, and peaceful elections. To the men and women of PLO6, we must work as one, work to be number one, and work with the ones we pledge to serve. In doing so, I compel obedience to your sworn duty, obedience to the rules and regulations and to all the laws of the land. Police service never force on any individual. We all seek to be peace officers. If your duty calls for you to man the traffic post for a certain period of time, I expect no sacrifice from you. I only expect your obedience to duty. With that, muli isang mapagpalang araw po sa ating lahat. And the second part of my task is for the introduction of our presiding officer and the guest of honor on the speaker. Let us watch the audiovisual presentation for our guest of honor speaker. There you have it, si Police General Flynn Dongbo, ang bagong Regional Director sang PNP diri sa Western Visayas, nga aton man ipabugal bangod nga nagpangalagad man ini siya diri sa masyudad sa Bacolod nga nangin BCPO City Director sang nagligan nga tuig 2015. So siguro next week basi makaplo pamasar man diri
si Police Brigadier General Flynn Dumbo sa Negros Occidental sa Bacolod City matapos kini siya ang nagpungko sa bag-o niya sini nga palangakuan bilang bag-o nga PNP Regional Director diri sa Western Visayas. Sa akong amigo, sa kay Police General Flynn Dumbo, good luck kag kabay pa nga mamintinar tagihapon ang kalinong diri sa aton sa Bacolod sa Negros sa bilog nga Western Visayas. Now, katuanta ining parte bala sa kaso nga luthang sang isa ka persona no nga sa diin kun inyo madumduman may isa ka barker no nga gin tiro sa area gihapon sang station number 2. Ang station number 2 daw masiling naton nga nangin soki no kun shooting incident sa Bacolod ang pagambalan ti ining kaso ulihi na tabo ini dira mismo sa lugar sa diin gintiro to bala ang GRO nga napatay nga si Rinalina Maming nadumduman nyo to. Ang gintiro naman sa tong Lunes sang gabi si Aljon Ray Haravillo 22 anyos barker ni siya diri sa may syudad sang Bacolod kag gintiro sang isa ka persona gamit ang kalibre 45 nga nagresulta sang iya sini kamatayon. So pamangkuton ta si Police Lieutenant Junito Pastrana ang Deputy Police Chief sa Police Station number 2 kun bala may angot ini sa kaso ni Maming ang pagluthang kay Haravillo. Lieutenant Junito Pastrana, sir, nanong development? May angot kimani sa kaso ni Maming ang kaso kapag tiro kay Haravillo? Bali, ginakunik pa lang sa kwan ni Maming. Kaya kilalain na sila to ni Maming. Kilalain sila at ongoing to nga mo nga follow-up investigation. Pero na istorya na mo ng utod na para may ginakuha na kami. Mayara na kami nga ginadalay sa buong person sa interest. Okay, so hindi pa nato ni sir makunik ya sa kaso ni Maming ni ang ulihin ng insidente. Hindi man sila nga hindi din makunik. So considering nga kilala sila kag may information nga naglainay na sila board o naglalisay na sila 1 week prior man napatay si Maming. Tapos ining biktima dito man sa area mo man ang kalakaran niya. Amunabla ng barker tapos Grasa Plaza, katambay-tambay, may tendency nga mo na kabugaw-bugaw da siya. Tapos galing kay may information nga daw involved man dala siya sa mga krudo, palapaw mga krudo dala sa Bridgeport. Okay, so posible daw may angot sila sa insidente nga pagtiro sa iya. May istorya na mo nang yautod, may mga information.
Nata Junito Pastrana ang Deputy Police Chief sa Station number 2 nga nagatutok gid kag amo gid ang nagapanguna sa sining panibag-o nga shooting incident nga nagluntad dira sa may Purok Lampirong sa Barangay 2 nga nagresulta sa iya sining kamatayon. Ang kaso ni daw laban man ni sa sulop sang ato sining mga kapulisan kun ang pamilya magkooperar lang, no? Di same man to sa kaso bla ni Maming kay ti medyo may gamay ito nga problema ang pulis naton kati ang pamilya daw uncooperative apisan nga ti daw laban to tani sa bingo ang identity sang suspect ang tiro kay Maming ti ang kaso naman yan isang sining barker nga si Haravillo hopefully magkooperar sang husto ang pamilya para nga masulbar ang ini nga kaso. Now katuan ta pagit ang kaso sa area naman niya sang station number 7 bla sa area ni Police Captain Elmer Bonilla. Kadumdum ko po ito sang kaso sang last November 1. Atong ginkarnap lang ang motor ni Roel Quinco to kagininik kan Roas bla nga taga Barangay Tangob, no? Nga ginkarnap to ang siling duha ka motorsiklo dara sa may area sang Bangga Kaira Pauline Village sa Barangay Alihis, no? Tiyang ila to motor way pa to gyapon makita pero identify to ang mga persona nga nagpapara sa ila karagtaya sang armas luthang pagi sa Rogues Gallery sang station number 7. In fact, na-file na gani ang kaso, no? Now, may isa naman kakaso sa station number 7, iniya crane operator ni, no? Nga gin tiro dira sa area man sang Barangay Vista Alegre sa may Purok Inday Uya, brada, no? Ang gintiro to si Ronald Season, 42 anyos, taga Purok Malapay, Barangay Bagawines, San Carlos City. Gintiro to siya sang suspect gamit ang kalibre 45, manang waserte kiti nakaluwas siya kag nakarecover na siya. Pero ang motor yung sinitani nga kwaon sang mga karnaper, nahulog pa sa daw Kulok Creek dabla sa may Vista Alegre sa may Purok Inday Uya. So mo to wala matigayon nga madalas ang mga sospechado pero sa to sa ikati na teruhan ini si Ronald Season pero luwas naman sa katalagman, no? In fact, naoperahan na gani according sa kay Captain Bonilla. Now ang suspect identify man sa biktima pagi man sa Rogues Gallery sang police station number 7. Ari sa linya naton si Police Captain Bonilla sa dugang sining informasyon na Captain Bonilla, sir. Yes, actually, no, regarding sa kaso nga nakabuto na sa area sa Barangay Vista Alegre, nga atong biktima nga tiruhan siya. Kag gin-attempt ni Kuya nga tricycle galing lang kay sang ginasakyan na ini sang nag-udap sa iya, nahulog ito sa krik ka balon. So, tamadon patugan ko na sa biktima pag-check natin sa kagahapon ng mga butilya sa pagkakapon. So actually, Eric, ang gining insidente ni harap natin ang person of interest kung saan kita natin sa mga sa ng Rogues Gallery, positive na identify nitang biktima yung mga persona ng natin action, Eric. So, ginahulat-ulat lang natin yung makarecover ng biktima dahil kagahapon, kinikontak ng ating dating investigator, yung asawa sa biktima, tanggap nila kung naging so, kung nagayuan yun na nito Claret, iparatan yung mga pagkinig for filing natin. Out of danger naman siya ng biktima? Kung nasa subong yung stable condition naman sa Claret, ay way manaigo ko sa x-ray, nakita dito ang kulaan sa iyang paadaway manaigo. So, minor operation na actually rin kag mag-file na natin ng kaso kung makagawa na siya. Anong possibility, sir, nga ini nagtiro sa biktima ni kag-attempt nga kuwaon ang motor? Same person man ayhan atong nagkuha sang motor sa tong duwa nga na-filean nyo na kaso, Captain? Amo na yung sa kabagay, actually, yung inatanaw natin kung yung mga persona pariho. So, kung pariho ni siya, bitilingon, amo man siya ng mga persona yung ginamonitor natin kaya sa information natin yung nabaton, may mga grupo sa mga radically hold up sa mga personality na nakagawa sa DGMP kung natin sa labor bargaining kaya this time siguro under sa provision of merit. So, makasiling kita, sir, nga separate niya ang suspect sa sining bag-o nga kaso, i-compare to tong unang nga kaso nga natabo nga nakuha gito yung duha ka motor.
Hindi kita makasiling ang generic niya separate, no? Kaya ginapanta natin, ginaistigahan natin isang tulid. Eh, base inis na bala isa lang mga grupo o kung mga persona. Kasi, muna ganin nambal natin itong kaginang istigahan natin itong tulid. Kasi, ano parang nga lang yung mga persona natin na Thailand. Pero kung inis niya, same person na nga dito ang generic sa atin na Thailand ang naglilinig na sila na, so why not natin sa Thailand? Oo. Kay I understand sir atong duha nga na file nyo kaso nga atong may duha man ka biktima nga nakuha gitong motor do identify to nila sa Rogues Gallery kag ining isa ning ulihi ning biktima man naka-identify man sa Rogues Gallery, so makasiling kita sir nga lain ining nga mga itsura ya. Kung kulwag yung sa cleric mo kayo nagdudulong, pero mo na gani ginilihan natin kumayo. So hopefully sir hindi na sila manghalit sa area mo kay do nangin paborito nila tang imong area kag ang area sa Station 8. Yung sa cleric mo ining pana ginamonitor man sa police sa mga interpretive natin sa headquarters na ngayon ng Tabulig. So ang ating kapulisan man mga mismo nung padayon ng ating mas Bureau of Operation sa Piling kung pinili information kita sa gahapon yung mga lugar pa lang mga figures sila na tiniran. Oo. Galing lang natin dito sa mission yung nabato natin, wala sila. So, most probably, lain naman yung girong lugar ang nagpapalaguan. So, kamo ni subong generic, padayon ng ating monitoring, kung may mga information rin na nabato ng ating police station, ginavalidate natin daw yung inarang sila. Kaling kayo po subong, we are running out of time to the short ng ating elementary period nila, lahat pro-shot. Pero actionary, kung hindi man natin matakpag yung mga inadlaw, filean natin sa through regular filing lang ang generic. So we could consider this group as armed and dangerous. Daw, ang mga pinaka-generic, siyempre, pag-hold up nila dito, nagalit ang mga biktima ng mga arma. So, careful man yung ganit ka sa ating instruction sa ating operatiba. Kasi, kung yung mga tawag nila, hindi na magkadapot buhit, no? Correct. Sa ating arma, sa nabato nito. So may arak ang sir close coordination mo sa Station 8 kay do may amo-amo man nga kaso to nagligad nga mga sinimana captain. Ayun, sa generic, no? Bali, nakaistriyahan kami sa city dira sa Station 8 sa mga ang mga city man mismo ang pulo ka station sa naghatag naman itong mandato natin director. Ang ilabla sir nga motos ni nga paparahan kila tapos pagdulog tayaan kag kwaon na dayong gulping imong motor sir kag kung magpatiga ka tiruon kag nila no. So mo na gani da generic subong ginapahugot natin ang ating mga patrolya sila binagid kong gabi, sila binagid example ng ating checkpoint, sa mga parang mga persona kasi without any apparent reason niya pa ang mga motor at kung makita ng mga panakpan na ito pa kakilya ka ako rin panawagan natin mas generic ng kung kita lupol ba lang nag-drive ng ating motor lalo natin ang mga patilit na hindi kita makamper during the travel block. So, kasinsaw ninyo ang ating mga pulisan na mag-checkpoint yung check nisang tulad ang mga motor kasi amon sa masami yung ginagamit actionary sa green lane yung nagalintag. Kaya ni mga suspect kala sir ga motor man ni gali no? Sa motor sila. So, while ang takabalo ko may mga getaway vehicles na, no? So, kay during the time dito sa area, nagalakat-lakat na mo. So, way takabalubas ito unhan, may araman ng nabulat-bulat. So, isa sa mga bagay ng ating iistigahan na sunari. Kaya ang kaso ni sir sang ulihin ito may van nga daw serbi nila nga backup nga daw amo na kung sila ginakargahan nila motor kung may iguon sila eh. So, gani at sunari, basi kung pwede taman ni Maday, link ba lang sa napalatabo dito sa outside Bacolod. So, danto nga mga personality, may van, kadingdong ka na sa tuwana, dirang mga DSB, van man itong ginagamit, karga pa nga nila itong ang isang papat. So, initaran sa ginamonitor tagid ni, specialmente ang mga nag-molotor na, gina-check nyo gina. Yes, sir. Ibig niya nakatambay yun po sa ating mga patrol.
nakahatag na kita instruction sa mga team leaders nga mga nagamotor nga ara palistahan natin technique sila. Sige. Sir, may apilar ka sa publiko, especially sa aton nga mga motoriders, Captain? Pati ang apilar natin sa mga nagagid sa nagamotor, nagakatyo sa trabaho, kung nagapapulis, affiliation natin sa inyo nga magdala ka mo sang papilis, nga mo ang local owner ng salakyan, magamit ka mo siyang helmet, kag amo na yun, kung chikon ka mo sa ating kapilisang during the checkpoint, hindi lang kita mag-recall lang ni arrogante kong kaisa. Kasi ang ating mga kapulisan sa implementer ng isang layi, kag kapinsan na kamo nga muli na atong test ng ating kapulisan kay muli sa salakyan ng masaming nga ginagamit. Pero hindi tanan. With that note, Captain, salamat sang imo time always sa Action Radio Bacolod. Yes, actually, madami salamat. Salamat kid, Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Station Number 7, mapisa ni nga sahi sa Station Commander sa Station Number 7, si Captain Bonilla, no? Way man untat nga nagalambiyong man kon oras sa kagabihan kagahon, kaling kiti mo na bla kung ano ang pagbantay sa ato sa kapulisan sa mga kawatan, mas doble ang bantay sa mga kawatan sa aton sini nga mga kapulisan. Pero sila ni Captain Elmer Bonilla, hindi pa nila chimpo, kag hindi pa chimpo man sa pulis naton, kay kung magabot ang chimpo nga magapabor sa pulis, basi pa malang madakpan ang ining mga kawatan nga mga holdupper kan nagapangkarnap sa motorsiklo diri sa syudad sang Bacolod. Do kanami pairatsada kanangkada ang chimpo ko alang-alang na ang inyo para tuntunan Action Police Files diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod. Magatakop ini temporaryo, balik ini sa masunod nga Domingo, same time, same station. O po diri sa aton nga mga technical partners sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, kag Broadcast Engineer Oliver Pason. Ang aton permi, gina-remind sa aton matag paramati, sundon tarang ang health protocol, kag kun may bakuna, ayaw na magduha-duha, magpabakuna. Standby sa masunod nga programa, ang Negros Occidental Provincial Police Office in Action. Magasunod sa diligid lamang madugay. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling salamat kid sa inyong pamamati, tub-tub sa Masalgo Domingo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Star Wax One. Broadcasting Star Wax One. sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!